Sudah? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oh dia, keras betul. Sudah ini. Lebih besar kan? Terus kayak apa ini? Salah loh guys. Maunya tuh lihat sini aja tadi nih ya. Di sini nah di samping jadi tinggal ditarik. Gak bisa, kayak apa maunya nih? Oh iya. Diangkat aja ya? Foto ya? Iya ya? Hmm. Oh. Tuh ada tuh ambil. Ini aja. Wah, ini. Gila. Bismillah. Masih atas tadi. Cutter mana tadi? Sudah sih.
Itu ya. Sini ya. Taruh ini. Ah. Sini dia tuh sini. Pasangkan kaki dulu kah? Takutnya Ini. Oh ini. aduh, iya. Hah? Apa? Anunya kah? Bagus bagus. Hah? Iya, Le. Hah? Aduh, pecah dia. Aduh. Pecah. Tuh. Coba sini. Iya, jelas. Aduh. Coba sini ada. Iyalah, dari packingannya aja kok kayaknya kayak andaan. Yang dulu nak, kamu juga. Iya ya? Pecah ya? Pecah. Iya. Hei. Oh iya. Packingannya aja enggak tahu kayunya. Iya, pas kalau orang injak begini. Kupikir tertutup. Tunggu itu. Pecah mas, aduh. Ini apa ceritanya nih? Asli parah. Nih, belum plastiknya belum dibuka nih. Nuh, bawahnya. Plastiknya masih ada nih. Nih, kartonnya. Nah, aduh, sudah tunggu lama-lama. Bagus, luarnya bagus kelihatannya.
Tapi ada bolong nih, nih. Nih. Nih, sebelah sana juga nih. Kalau packing kayunya tadi ini ini lepas ini. Ini. Yang ini yang lepas nih. Ya, cukup ya unboxingnya nah. Ya.